Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ibrahim Makkiyatun. Illa ayata sab'atin samaniyatin. Illa ayatai samaniyatan wa isyrina wa tis'atan wa isyrina. Surat Ibrahim bangsa Mekah temurune, ayat surat yang ke-14, kecuali dua ayat yang ke-28, 29. Famadaniyatani mongko iku bangsa Madinah. Dua ayat ini ayat madani. Wa ayatuha te ayate surat Ibrahim iku isnatani wa khamsuna. Iku ana 52 ayat. Nazarat medun apa surat Ibrahim ba'da surat Nuhin sawise surat Nuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wa wailul lil kafirin min 'adzabin syadid. Alladzina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwajan wa ulaika fi dhalalin ba'id. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwal azizul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allahu ta'ala iku alamu dat sing pirsa bimurati kelawan kersane Allah bila liga kelawan ayat alif lam ra. Hadzal Qur'an utawi ikilah Qur'an iku kitabun anzalnahu kang nurunake sapa ingsun ing kitab ilaika maring sira ya Muhammadun wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam litukhrija. Tujuane Allah nurunake Quran supaya ngetokne sapa sira Muhammad annasa ing menungso ditokne minadzulumati saking pira-pira kegelapan al-kufri rupane kegelapan kekafiran ilan nuri nuju maring cahaya al-iman tegese keimanan biilni bi amri rabbihim kelawan dawuhe pangerane annas wa yubdalu lan digawe badal min ilan nur saking lafat ilan nur apa ila siratin lafat ila siratil azizi ay ila tariqil azizi maring dalane Allah kang menang al-ghalibi kang menang al-hamidi kang dipuji al-mahmudi. Allahi rupane Allah al-bil jari lafat Allahi diucapkan badalun badal au atfu bayan utawa atof menjelaske atau bayan. Bedanya apa atau bayan sama apa? Sama badal. Kalau badal itu yang dituju itu adalah maktuf. Yang dituju adalah badalnya itu sendiri. Nah, atau bayan itu tidak. Atau bayan itu sekedar menambah penyempurna dari apa yang diatofi. Allah nek dimaknani badal maring dalane Allah, maring dalane zat yang menang yang terpuji. Allah nek dimaknani badal sing tak karepe maring dalane Allah. Nek atau bayan zat sing menang sing dipuji kuwi sapa to? Rupane Allah. Jadi penyempurnaan atau bayan itu maknane bayan menjelaskan siapa toh zat yang punya keagungan yang selalu menang dan selalu dipuji adalah Allah. Itu jenenge atau bayan. Nek badal sa'a zaitun akuka maksudnya aku cerita nek sing teko kuwi dulur. Masalah nama enggak penting. Tapi nek sa'a zaitun akuka kok sing digendaki atau bayan Zaid kuwi sedulur. Jadi akukanya ingin menjelaskan sempurna untuk menyempurnakan penjelasan tentang Zaid itu siapa. Wa ma ba'dahu utawi kalimat setelah utawi kalimat sawise lafaz Allah sifatun iku dadi sifat.
Wa rafu lan diwaca rafa lafat Allah iso diwaca zer. Nek diwaca zer apane nahwune utawa i'rabnya seperti tadi menjadi badal atau bayar. Kalau dibaca rafa menjadi mubtada, khabaru te khabare iku alladzi. Nek diwaca zer mau alladine ora dadi khabar tapi dadi sifat. Alladzi ya Allah utawa kang lahu kang iku kadhe alladzi ma utahe semua perkara fis samawati. Kenapa ma dimaknani kabeh? Karena ma itu kalimat isim, baik itu isim nakirah mausufah atau isim mausul. Ma itu bisa mausul, bisa nakirah. Maknanya menunjukkan makna umum. Umum itu bisa semuanya. Kabeh fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa lan kabeh kang malam. Perkara kabeh perkara fil ardi kang ing mulkan wa khalqan wa abidan. Nek mulkan di mana nih kerajaannya, artinya kerajaan langit, kerajaan bumi semua milik Allah. Nek milkan kepemilikannya semua milik Allah. Terserah mau lebih mana nih milkan memulkan. Bagi Allah semua yang ada di langit dan bumi. Bagi itu artinya apa? Milik Allah apa kerajaan. Sing pas yo nek delok kabeh sing ana ning langit ning bumi berarti orang yang kerajaan tok kabeh. Berarti maksudnya milkan. Semua yang ada di langit bumi kerajaannya milik Allah, ya nggak apa-apa. Tapi masuk mau nih semua akhirnya dijelaskan yang kerajaan. Artinya semua milik Allah. Wa khalqan apa nih oleh digawe dititahke, artinya yang menciptakan semua atau makhluk semua diciptakan. Wa abidan kabeh dadi kawulan. Jadi Allah itu tanpa kesombongan, itu memang zat yang membuat. Allah tanpa mengakui dirinya itu sebagai zat yang agung atau zat yang kuasa, kenyataannya semua yang menciptakan Allah. Mau nggak mau semua jadi hamba Allah. Mulane ana dawuh ning ayat yang lain, bau'an au kardan. Yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi bau'an au kardan. Semua yang ada di langit dan bumi itu sujud kepada Allah, baik terpaksa ataupun dengan sukarela. Lho nek wong kafir kok do gelem sujud. Artinya sujud di sini tetap menjadi manusia yang tunduk atas keputusan Allah. Wong kafir wayahe mati ora iso ngenyang, aku tak urip wong aku ora percaya Gusti Allah. Aku tak urip wong aku ora di Gusti Allah. Aku pangerane ora sing mateni sing uripi aku. Tapi nyatanya pas patah nih mati berarti mau nggak mau tetap sujud sama Allah. Artinya sujud apa? Tunduk sama Allah. Yang dipeksa sujud, peksa mati, peksa seksa tetap manut. Itu maknanya semua yang ada di langit bumi itu sujud sama Allah, baik terpaksa ataupun secara sukarela. Yang orang mukmin ini sujudnya sama Allah di apa? Buktikan dengan memang sujud tenan, sujud dengan sholat, sujud dengan tawadhu, sujud dengan ibadah-ibadah yang lain seperti haji, tawaf itu kan bentuk sujud yang lain. Sujud itu maknanya sujud itu sajadah, itu maknanya adalah menghadap ataupun tunduk dengan Allah. Wa wailul lil kafirin uta kerusakan iku kadhe wong kafir min adzabin syadidin. Kenapa rusak? Krana oleh siksa. Dimine dimanani krana. Uta kerusakan iku kanggo wong kafir min adzabin syadidin, rusak krana siksa sing keras. Kamu nggak bisa membayangkan kerasnya siksanya Allah. Kalau ingin membayangkan tetap nggak bisa, karena sepanas-panasnya api yang ada di dunia sing berada di bawah perut bumi jenenge lava atau magma sing sampai ke apa itu
suhu panasnya mencapai 10.000 apa sini ukuran derajat 10.000 derajat. Ketika lava magma yang ketika ada wedhus gembel Mbah Marijan itu naik pas medun itu 3.000 derajat. Di bawahnya yang di bawah perut itu 10.000 derajat. Nah, ketika sudah jadi lahar dingin, terus tinggal bekas yang dilewati lahar dingin itu nggak sampai 1.000 derajat. Itu kita nempel ke telur di atasnya, kuwi langsung mateng. Kuwi sing paling panas ning ngisor kono, di ngisor perut bumi 10.000 derajat. Taruh kata seperti itulah. Karena apa? Karena mumpale jarang itu 100 derajat. 100 derajat jenenge. Ayo. Jarang atau api air yang mendidih itu 100 derajat. Itu kulit kita langsung terkelupas, nggak lama kena jarang itu terkelupas. Lah kalau di neraka, ya nggak usah kita bayangkan neraka. Api yang ada di dunia dikumpulke jadi satu, sing paling panas sing ning isor jero gunung itu. Sekarang kumpulan api-api yang lain semua dikumpulkan. Itu ternyata baru uap dari neraka jahanam yang hanya satu uapnya neraka jahanam yang hanya satu, kalau bisa di atas namakan ya 1 titik lah, 1 titik uap dari neraka jahanam ini terus dicelupkan ke air, diumbak segoro pitu istilahnya, samudra 7. Ya bocahnya ono pitu, samudra Pasifik, samudra Atlantik, samudra India, samudra mana? Samudra, pokoknya samudra dikumbah ping 7 dhisik. Kuwi meng uape tok meng sak plenik. Terus itu gak digawe geni ning donya. Sekarang ada api abadi, ada api yang hidup terus. Semua kabeh menungso bisa memanfaatkan api, termasuk api saka zat. Kenapa ono listrik, kenapa ada energi itu karena saka panase kuwi. Yo batu bara, karena kenapa? Karena dia berada di perut bumi, makanya panas. Pokoknya semua yang ada di bawah yang tersimpan rapat itu kena panas itu. Akhirnya bermanfaat sekali. Termasuk kenapa ada minyak sing menjadi sumber api, baik itu untuk kendaraan, koyo pertalit, pertama, macam-macam, termasuk minyak lion, minyak apa itu sih? Minyak nanti lengo mambu istilahnya. Itu kenapa? Karena disimpan di bawah itu kan fosil, keluar dari apa? Fosil-fosil yang ada di perut bumi, baik itu yang hewani ataupun yang tumbuhan. Sing rupa hewan menfosil akhirnya diperes lewat pengeburan, lewat kilang minyak, metu minyak. Nah, minyak itu mengeluarkan sumber panas daya yang apa itu panas, sumber yang panas sekali. Itu dari mana itu? Karena tersimpan di perut bumi di bawah sing paling panas. Nah itu awak dhewe mbayangke gambarannya geni sing paling low ya, geni paling low. Sekon neraka jahanam yang siji dibagi sak jagat kaya ngono sik panase kaya ngono. Dan kamu belum pernah merasakan toh dicos nggawa las karbit kan belum tahu. Ayo, listrik itu seperti apa? Itu belum biru nih, listrik itu baru merah. Las karbit itu biru, warna biru kan semakin. Nah kalau di neraka jahanam tidak biru, tidak merah, hitam. Itu saking panasnya ngasek genine diobong, ngasek gosong. Jadi nggak bisa bayangkan ono geni kok gosong. Biasanya kan gosongnya barang sing diobong geni. Nah ini genine diobong 1000 tahun sampai nggak kelihatan genine. Mulane ketika setiap ada makhluk yang medun ning neraka jahanam itu biak. Jadi peteng medut tapi sekali ono sing medun langsung
koyok urip ki apa wis keleson palwingenane dadi langsung koyok cangkeme do mangap kabeh terus ngetoki genine koyok ya hidup bener-bener hidup api sok mulut saya. Nah itu yang dinamakan min adzabin syad, siksa yang sangat dahsyat. Alladzina yastahibuna, siapa orang-orang kafir itu rupane utawa kang yastahibuna kang padha amrih milih sapa ladina yahtaruna milih al hayatad dunya kehidupan dunia alal akhirah ngalah ke akhirat. Wa yasudduna lan padha ngalang-alangi sapa ladina annas ing menungso ansabila sing dalane dinul Islam agama Islam. Wa yabghuna lan padha nuprih sapa alladzina padha nupre ing sabil ay asabil iwasan ingkang bengkong wajatan dibengkong. Ula ika ta alladzina fi dhalalin baiti ku dalam kesasar kang jauh anil haqi sing benaran. Wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fa yudhillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwal azizul hakim. Lan orang ngutus sapa ingsun min rasulin siji utusan illa bilisani ai bilugati qaumi kecuali dengan bahasa kaumnya. Maka Rasulullah laqad ja'akum rasulun min anfusikum ai bilugatikum, sungguh telah datang kepada kamu satu utusan dari dirimu. Artinya utusan yang aku datangkan kepada kamu orang-orang Quraisy, orang-orang Mekah itu bahasanya bahasamu, bukan bahasa yang lain, sehingga kamu langsung paham apa yang disampaikan. Berarti Allah menurunkan Rasul kecuali nggak ada lain berbahasa dengan bahasa mereka. Lah mulane Kanjeng Nabi iki gumun kangen karo wong-wong. Ngendikane Kanjeng Nabi, aku kangen karo sedulur-sedulurku. Aku wis kangen karo sedulur-sedulurku. Terus akhirnya sahabat nalika Kanjeng Nabi ngendika ngono kuwi, aku pun enten kula niki pun tiap dinten nemplek kalih jenengan Kanjeng Rasul, ngrencangin jenengan pas ngaos, pas tindakan, pas perang. Kok jenengan tasih kangen sinten to tiyang sing jenengan kangen ini? Man amana bi wala yarawni. Wong sing padha kangen, sing tak kangeni aku ki wong sing iman karo aku, ning wong iki ra weruh aku. Terus Kanjeng Nabi, aku lho nggih iman kalih jenengan. Nek masalah ngertek weruh panci kula weruh kalih jenengan. Lah yo kuwi bedane. Nek awakmu ki dudu dulurku, awakmu ki kanca-kanca. Antum sahabi, awakmu adalah sahabat. Aku kangene karo dulurku ikhwani. Lah sinten dulure jenengan? Kanjeng Nabi. Wong-wong sing uripe ora ning zamane saiki, ora zamanku. Aku ora kepethuk karo wong iku. Tapi do iman ro aku. Lah yo awak dhewe iki dikangeni Kanjeng Nabi. Kenapa? Bahasane ora bahasane Kanjeng Nabi. Bahasa ngapak kok iso gaya niru bahasa Arab Kanjeng Nabi, iman karo Kanjeng Nabi sing bahasa Arab. Lah iki sing dikangeni. Nek mungkin nek kepethuk Kanjeng Nabi awakmu ngomong ngapak bae ngono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nggo bahasa Arab tapi pengen ngrungokke bahasa ngapak. Wong ngapak-ngapak kok iso kenal karo aku terus do iman karo aku bahasa dhewe kayak kowe. Neng sawo ya ora diomahi karo Kanjeng Nabi. Nah, mesin iku malah termasuk sesuatu yang langka. Jadi kita itu orang-orang yang dianggap mungkin wae sok dianggap wong sing longko-longko. Kenapa ya? Karena sangat jauh jarak kita dengan Rasulullah, baik jarak waktu ataupun jarak tempat. Ribuan kilo, 11.000 kilo kita dari Mekah. Terus jaraknya 1400 tahun. Kok kita iman dengan Kanjeng Nabi? Itu Masya Allah. Dewi alhamdulillahilladzi hadana li hadzal wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah yang memberi petunjuk kepada kita untuk mendapat hidayah iman ini. Kita nggak akan pernah mendapat iman ini kalau nggak diberi petunjuk Allah. Nah, kita harus berterima kasih kepada siapa? Orang yang mengenalkan kita kenal karo Kanjeng Nabi. Siapa? Lingkungan kita, keluarga kita, bapak ibu kita dikenal mulai bercilik non TPA. Berarti guru yang paling berperan, orang yang paling berperan
dalam jasa kamu mendapat hidayah satu adalah orang tua. Karena nek ana wong tua awakmu ya ora ning TPA, ora ngaji turutan. Yang kedua ya guru-gurumu yang di desa-desamu dewe-dewe. Karena tanpa mereka kamu nggak kenal tata carane wudu, tata carane sholat. Dan mengantarmu sampai akhirnya mau mondok itu ya berkah mereka, jasa mereka. Wong tuamu, gurumu sing ning TPA. Baru setelah itu guru-gurumu di pondok pesantren. Ini yang mengenalkan kamu dengan Rasulullah. Maka nggak ada derajat sing paling dhuwur setelah para nabi kecuali para ulama. Kalau mengandikan yasfa'u yaumal qiyamah al-anbiya tsummal ulama tsumma syuhada. Yang bisa menyafaati manusia di hari kiamat itu hanya 3 golongan. Satu yaitu nabi. Di bawah nabi siapa? Orang yang menjadi ulama. Yang ketiga baru orang yang mati syahid. Berarti derajatnya ulama itu di atas orang yang mati syahid. Kenapa? Karena uang mati syahid ini mati syahid gelem perang ya gara-gara ngaji kan. Karena mungkin dia mau mengorbankan dirinya gelem ninggal bojo anak, mengorbankan hartanya bahkan nyawone di jalan Allah kalau dia nggak kenal Allah. Dia kenal Allah karena dikenai ulama. Maka yang bisa menyafaati besok hari kiamat adalah ulama. Sebagaimana kan Nabi mendikam al ulama warasatul anbiya. Innahum lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin yuwarithul ilma. Para nabi dan rasul itu tidak mewariskan dirham dan dinar tapi mewariskan ilmu. Nah, ulama ini pewaris para nabi karena mewarisi apa? Ilmu. Mulanya Nabi Sulaiman itu walaupun sugih-sugih wong wingi wis tak critake kae saking sugih lapangane, karpete, lapangane rupa emas. WC-ne sing gawe pancadan klosete iku inten. Inten terbaik wong dijikok saka sing jikok setan rojin sing paling apik saka ngisor dasar perut bumi. Apa-apane lab kabeh. Dadi nek saiki menawa hotel di bintang 5, zaman Nabi Sulaiman bintangnya mbok pira? Saiki ana koki terbesar terhebat wong Jepang nggawe koki bisa kemakane wong apa 1000. Lah Nabi Sulaiman niku nggawe wajan niku lek arep osreng-osreng memang menek ondo nggawa tower saking gedene apa wajan. Nabi Sulaiman itu punya anak buah jenenge Ifrit. Ifrit itu minal jinni. Qala lahu ifritum minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Nabi Sulaiman ngendika nanggon anak buahe di depane pegawe ngene. Sapa sing iso nekake kerajaane Bilqis? Saiki krana iki Bilqis wis ning perjalanan arep mangkat rene arep sowan aku arep apa jenenge nyembadani apa sing dadi benjaluk. Sapa sing iso ngangkat kerajaane Bilqis yang lebar luasnya itu 30 diro. 300 diro apa pokoknya sekitar 30 kilo. Jadi kerajaane Bilqis di Saba itu 30 kilo persegi. 30 kilo persegi berarti sak Kabupaten Magelang. Sapa sing iso bedol gawa rene? Qala lahu ifritu minal jinni ana atika bi qabla an taquma min maqam. Ifrit pemimpin jin ngomong, kula saged ndugake sakniki. Saderenge jenengan tangi saking lenggah saking kursi. Saurunge jenengan menyat sakniki kula pun saged. Nabi Sulaiman kurang cepet. Sing luwih cepet ana apa ora? Qala rajulun mukminun ana atika bi qabla an yartadda ilaika tarf. Seorang yang mukmin artinya anak buah Nabi Sulaiman, sahabat Nabi Sulaiman atau santri Nabi Sulaiman matur. Kula niki rakyat jenengan Nabi Sulaiman, umat jenengan, kula saged ndugeke kerajaane Bilqis niki saderenge jenengan kedhep. Oh, ya wis saiki tenang langsung tekan wis ning ngarepe.
Siapa ini Rasulun mukmin? Karena apa ndek ilmu. Jin sing paling gede, paling dugdeng, paling kuat masih kalah orang yang punya ilmu. Kenapa jin bisa dikalahkan oleh orang manusia biasa ini? Karena manusia ini punya ilmu. Jadi kenapa manusia bisa mengalahkan waladzi khalaqalakum ma fil ardi? Semua isi dunia ini milik manusia, diberikan oleh Allah untuk manusia karena manusia dibekali akal untuk iso memanage itu semua. Ana saiki ana singa ke sirkus, ana kethek ugleng. Misal mau lagi tak kon joget-joget tak gelem. Karena apa? Karena aku duweni ilmu. Dia berada di bawah kekuasaan saya. Ayo obah-obah malah gelem kaya kethek ugleng. Jadi ada tashir. Ilmu itu mentashir. Tashir itu bukan sihir, nggowo kok. Nek sihir itu menyulap, nek tashir itu menundukkan. Kenapa kiai itu bisa santri manut karo kiai? Karena ditundukkan. Ditundukkan dengan apa? Ilmu. Kenapa kita melu karo guru? Ya karena ditundukkan dengan ilmu. Kenapa anak-anake awak dhewe, anake wong sak sekolah-sekolah kene karo gurune didhawuhi apa lak manut ngopo. Nek manut wong tuane rapati manut, lha sebab wong tuane meng tradisi dhewe ngetokke anak, kuwi tradisi kan. Warisan saka mbahne ngetokke anak. Jadi wong tuane ngetokke anak. Jasanya jasa tradisi. Tapi ilmunya enggak diberi. Ilmune do pas-pasan wong tuane sehingga ora pati manut. Anake ora pati manut karo wong tuwa wong ora dikai ilmu sing sebagaimana yang diberikan oleh sang guru. Jadi ilmu itu mentashir. Mentashir itu bisa menundukkan. Apapun itu duwe ilmu. Jajal, awakmu ge lara. Kowe ra dikon karo dokter wis mara dhewe padahal ngetokke duit. Kenapa? Karena kamu percaya dengan ilmunya dokter. Ilmu itu menundukkan kita. Tak sontek ya nang wis teko mapan malah dicalekke dhewe. Apa jengking karepe dhewe. Padahal jelas arep disontek lara. Iku nek ora berarti kowe lek disihir karo dokter, bukan sihir, itu ditundukkan dengan ilmunya. Karena kamu percaya dengan ilmunya dokter, nek bar disontek mari kan. Jelas iki obate pahit wae sing ngomong dokter manut. Karena kamu yakin dengan ilmunya dokter bahwa obat ini bisa menyebabkan aku sembuh. Lalu itu kehebatan ilmu itu di atas segalanya. Mulane ana dawuh sapa wis ning ilmu kok meyakini ada sesuatu selain ilmu yang lebih utama, dia celaka. Dia termasuk orang yang tidak beruntung. Sak santri wis mondok, wis suwe le mondok, bali melarat, kok ngenes ki durung pantes dadi santri. Durung pantes le dhewe dadi kawulane Gusti Allah. Kenapa? Sudah diberi sesuatu yang paling tinggi di sisi Allah, rupane ilmu. Kok ngenes nih lho. Wong dengan ilmunya dia akan memperoleh segalanya. Nah, urusan dunia itu urusan takdir. Dan dunia ini memang tempat ujian. Sing ketoke sukses juga ujian, sing rekoso ujian. Dan itu bukan menjadi sesuatu yang ada di dunia ini menjadi simbol keberhasilan seseorang, kesuksesan seseorang. Kamu jangan terperdaya dengan gaya hidup saiki. Wong iku nek cedhak karo pangeran iki mesti uripe kepenak mulya. Itu nek kaya ngono kok ora ana Nabi Isa sing ra nduweni omah. Kenapa Nabi Isa sampai ngasih diarani anake Gusti Allah? Saking hebatnya karena punya ilmu iso nguripe wong sing wis wuta iso apa? Dibuka mripate dan seterusnya. Tapi kalau Nabi Isa nggak punya rumah dan tetap dimuliakan, berarti kemuliaan Nabi Isa itu bukan masalah harta. Nah, bukti ini panjenengane omah wera duwe, tapi tetap dimuliakan. Berarti urusan manusia berhasil itu kacamatanya, orang kacamata ini, kacamatanya artinya melihatnya itu tidak dilihat dari sisi sukses dunia. Tapi kita yo ojo njaluk melarat yo tetap njaluk sukses dunia akhirat. Cuma dunia dan akhirat itu kandoroten seperti dua istri
Nah, istri yang satu dipuja, yang satu terhina, yang satu setia, yang satu mesti akhirnya dikucilkan. Artinya kalau dhewe kayak ngeboti donya mesti akhiratnya kalah, kayak ketunggul akhirat ya dunyane kalah. Sukar kita akan mengumpulkan dua ini dalam satu. La yaj'alullah li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah nggak akan menjadikan bagi seseorang dua hati di dalam dirinya. Allah nggak menjadikan dua hati dalam diri seseorang. Ra ono atine wong loro. Aku seneng karo kowe 100%, karo kowe 100%. Ngapusi bergedes. Aku seneng karo akhirat, seneng karo donya. Ra iso. Wis kadung seneng donya, seneng akhirat angel. Karena manusia itu hanya satu hati, punya satu. Maka nggak ada istilah muni apa jenenge kenikmatan dua dalam satu waktu. Karena dunia ini nggak kumpulnya nikmat dan nikmat, tapi nikmat dan nggak nikmat. Karena manusia ini simbol kekurangan, kesempurnaannya saja kekurangan. Menungso itu simbol kesempurnaannya saja kekurangan. Idza tamal amru bada naqsu. Seorang ketika sempurna akan kelihatan kurangnya. Asal maune kayak rung supit kan rung pati wong. Kayak saya apa rung pati wong maksudnya isih cepres, isih selundup-selundup. Wah, saiki sempurna wong wis supit wis tak Islamke wis sempurna. Wis mulai malek suarane gede. Tapi datanglah masalah baru, pubertas. Ya, akhirnya mulai ketok eleke, seneng dolan, seneng maca. Ngono sregepe ra mekakat cilik adzan awaluman ning masjid. Ya ora, ujian, gua sik dhewe. Ning sek selundup-selundup. Kesempurnaannya adalah kekurangannya. Jadi ketoke apik tapi sayang kan ngono. Saya bayi sregep kae sen sregepe ngepol kae sapa? Anake kae isih TK, kelas 1, kelas 2, SD, kelas 3, kelas 4. Jajal nek wis SMP. Wis kaya setan. Artinya ketika mulai sempurna menjadi berkurang. Dan itu memang Gusti Allah pengen ngetokne nek manusia itu seperti itu. Manusia iki engko nek wis berumur 40 wis mulai ketok metu uwane, mulai lemah. Setelah sempurnanya dia akan kembali ke kelemahannya, mulai berkurang energinya. Kenapa dibuat seperti itu? Karena dunia ini bukan tempat sesuatu yang satu hal. Nikmat tok nggak ada, lah kepenak tok juga ada. Nah, kamu ora usah susah ketika melihat kesenangan orang, karena mungkin kesenangan orang itu sebenarnya kesusahan bagi dirinya. Sing kowe sawang ketok seneng kae, jebule itu yang menjadi masalah untuk dirinya. Tapi kowe ora usah suudzon karo wong. Wah kayak ra kepenak opo? Gek mangan enak-enak. Jare nek gek enak-enak jebule ra kepenak. Krana kowe ra mangan enak. Ya nek kowe niate gawe ngobati kowe ora apa-apa. Wah malah enak aku turu ra nggo bantal, turu ning amben. Oh sing ning kasur ning hotel bermasalah, paling malah selingkuh. Paling macam-macam di masalah karo kantore. Artinya apa? Semua yang ada di dunia ini adalah ujian. Maka kita nggak usah terlalu mikir susah nalika apa yang kita inginkan itu nggak tercapai. Intinya tadi kembali lagi bahwa kita kudu oke oleh syukur pangeran karena didadekake wong sing oleh hati hidayah. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumik. Ora ngutus ingsun saking siji utusan illa bilisani qaumik abilwati qaumik kecuali dengan bahasa kaumnya. Liubayna supaya jelasake sapa rasul lahu maring kaum liufimau bisa mahamake sapa rasul ing kaum ing sesuatu ata kang rawuh gawa sapa rasul diklaman. Rasulullah ki saking dene pingine masyarakat ben paham. Pernah Rasulullah itu datang di daerah yang bahasanya semuanya menggunakan mim. Akhir kata-katanya kalimatnya itu memakai mim. Akhirnya Rasulullah ya belajar
nggawa logat kuwi mulane aku ngejak ngomong Romaula sancang nggawa sing apake ben tambah seneng ben rada nyambung ngono kan kita itu akan dekat dengan bahasa dengan merasa dekat dengan orang yang tahu diri kita sok nyedulur ngono kan Nabi seperti itu aku ki jane ora lebih mau laro kowe iki ben ketok sok nyedulur ben kowe kerasan ning kene karena kowe ora terlalu kepedean aja kepedean terlalu pede wah aku saiki rumah server cedak banget ora aku meng action wae ben bahasa kaumnya itu. Dan Nabi pernah hadir di satu tempat kuwi bahasane setiap kalimat akhir kalimat ngomongin akhirnya Nabi ajar dialek dengan seperti itu. Pernah kan Nabi nerangke tentang puasa nek lelungan aja poso ora apik poso lelungan itu. Lelungan iku rekoso ana taap kangelan limang kangelan ninggal omah terus nggawa biaya terus kesel terus kepethuk sesuatu sing kadang membahayakan mengkhawatirkan dan seterusnya perkara limo. Nah itu sampean wis kaya ngono wis ngadepi perkara limo wis tambah poso kan poso. Nah nek nang lelungan nek sampean wis kesel ora usah poso mungkah wae. Nah iki Kanjeng Nabi jelaske dengan bahasa kaum. Laisa minal birri siyamun fis safar. Tidak baik dalam perjalanan puasa. Lah karena masyarakatnya nggo bahasa mem setiap kalimat, akhirnya Nabi ngendika ora laisa minal birri. Tapi laisa minam birim siyamun fis safar. Jadi kayane mau kae napak nggo kakal wis. Ben piye bapake priben kan Nabi yang laisa minam birim siyamun fis safar. Pilisani komik seperti itu. Liubayina lahum agar mereka paham. Faidilullah mongko nasarke sapa Allah maning wong ya sareng sari sapa Allah. Wa yatilan utuke sapa Allah maning wong ya sareng sari sapa Allah. Wa ta'ala iku al-aziz sing menang fi mulkin kerasane wal hakim bijaksana fi sunaihi dalam penciptaannya Allah. Di mana nih kang kukoh ya bisa al-hakim penciptaannya artinya menciptakan sesuatu semua pasti kokoh dan sempurna. Wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minal dhulumati wan nuri wa dhakkirhum bi ayatina. Inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Lan yakti temen utus sapa ingsun Musa bi ayatina. Nabi Musa tak utus kelawan gawa ayat-ayat ingsun. Nabi Musa diutus Gusti Allah membawa ayat yang namanya ayat kauniyah, bukan ayat matluwah. Nah, ayat matluwah itu ayat yang dibaca. Kaya Al-Qur'an ini jenis ayat tilawah, ayat yang terbaca. Nah, ayat kauniyah itu ayat perwujudan membuktikan kekuasaan Allah. Atis ikang songo. Apa ayat sing tos apa? 9 ayat ini dikehendaki apa? Mukjizat yang dibawa oleh Nabi Musa diperlihatkan di depan Fir'aun dan kaumnya Fir'aun agar iman atas permintaan mereka, salah satunya atas permintaan mereka. Apa wae 9 ayat itu yang paling spektakuler yaitu Asa Musa. Yaitu tekane Nabi Musa iso malih ular naga. Ayatun tas'a. Jadi ulo sing iso mlayu cepet tapi gede. Terus Asa Musa itu juga yang bisa membelah lautan menjadi daratan. Itu satu ayat. Ayat yang kedua Nabi Musa watmum ilaik yadaka. Watmum yadaka. Takhruj bayda amin ghairisu. Watmum ilaik yadaka takhruj bayda amin. Masukkan tanganmu di kelek. Nek nggon mau lah lebok kene kelek. Metu apa nih? Metu ampeke. Nek Nabi Musa lebok kene jero kelek dibuka langsung takhruj bayda mencorong mengkilat sing kilate atau mencorong itu melebihi kilatnya matahari.
disorot menyorot sak awal sebenarnya padane tahrut bedo amin gorisu mengeluarkan sorot sungguh hebat sekali dan tidak cacat. Artinya min gorisu itu bukan belang tapi mencorong, memang mencorong. Yang kedua apa? Wadama walahmal khinzir wadofatia, apa udan getih, apa daging malek, daging celeng, udan kodok. Nenggon aku wis udan kodok mendino mesti akeh kodok ora udan. Ning dene ana kodok. Terus apa? Saliyane kodok apa? Udan nyamuk ya, kok nyamuk. Tumo. Wadama wal hamal khizir. Terus apa nih? Wadul Fatiha, Wadama. Pokoknya ayat 9 itu ada 9 ayat. Wah, itu heboh tenan. Gue kira Fir'aun atus getih, metu getih, rupa getih banyune. Ngombe getih, kopi rasa getih. Keringetnya ngasih keringet metu getih kayak demam berdarah. Itu getih, pokoknya abang-abang. Turu kemulan ngerti-ngerti kodok kebak ning jero. Ning jero kathok ning rupa kodok kabeh. Buka apa rice cooker kodok, pokoknya kodok Wadul Fatiha itu. Tapi ngono ya Gus Jawa ngenai hidayah tetap ora hidayah. Fayudilullah mau kayak Allah, tetap orang yang dikehendaki Allah ya akan tetap kesasar. Kaya Fir'aun tetap kesasar. Anahrid tegese ngetokno sira Musa kaum ing kaum sira mim Bani Israil Bani Israil nadzulumat saking pepeteng al-kufri ilan nuri maring cahaya iman. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Lan ngelingno sira ing kaum bi ayyamillah kelawan pira-pira. Asal manane yaum ku dina, ayam berarti pirang-pirang dina. Sing dikendaki adalah hari-hari besar, hari-hari kenikmatan. Kenapa kok diistilahkan hari? Karena sesuatu yang spektakuler, yang sesuatu yang tidak biasanya itu akan dikenang, diperingati harinya, sehingga jenenge bahasanya itu nek bahasa balagha majaz isti'arah, majaz mursal, mengucapkan tempat yang dikehendaki isi yang ada dalam waktu itu, mengucapkan waktu yang dikehendaki substansi dalam waktu itu. Mengenang hari saat aku supet. Ini mengenang apa? Memperingati hari supet iki krana aku leh duit ugi dikenang kali. Peringatan hari lahir krana seneng banget wis suwi ra anak wong tuane terus ulang tahun. Lah iki ayamilah itu maknanya nikmat-nikmat yang diberikan Allah pada hari tertentu. Mulane iki ayat iki biasa gawe dalile para kiai untuk dalili acara peringatan Maulid sing mengatakan Maulid itu bid'ah. Lah iki didhawuhi Gusti Allah kon mengenang tanda-tanda apa? Memperingati hari-hari besar, hari-hari nikmat, dan gak ada nikmat yang terbesar di dunia ini melebihi nikmatnya Allah melahirkan, Allah mewujudkan Nabi Muhammad SAW. Mulane awak dhewe memperingati bulan Maulid itu adalah termasuk peringatan tanda syukur yang terbesar setelah kita syukur dadi wong sing iman. Dadi nek awak dhewe kok ora melu peringatan bulan Maulid, artinya kita tidak mengisi bulan Maulid untuk mengenang jasane Kanjeng Nabi dan tidak syukur dumateng Allah atas nikmat Gusti Allah nurun ke Kanjeng Nabi, mengutus Kanjeng Nabi sebagai Nabi kita, berarti kita belum bersyukur. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Elingno wong-wong Bani Israil dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan Allah. Apa? Nikmat di mana mereka menjadi budak selama 500 tahun dan oleh Allah akhirnya dientaskan dari perbudakan dengan cara ditenggelamkannya Fir'aun. Akhirnya Mesir, bumi Mesir
sepenggal surganya Allah yang disegerakan di dunia diberikan oleh Bani Israel, diberikan Allah kepada Bani Israel. Jadi mereka oleh warisan swarga walaupun mau nih 500 tahun menjadi budak di surga itu. Kenapa saya katakan Mesir itu adalah surga? Karena memang dijelaskan di kitab-kitab bahwa ada 4 bengawan di surga, yang 2 sudah diturunkan di bumi. Yang satu yaitu bengawan Nil, yang kedua bengawan Efrat atau Efrot yang ada di Irak, yang di bawahnya ada gunung emas. Soal gawe gegeran wong Amerika, wong Yahudi, wong sak dunia untuk perang yang namanya Armageddon, Armageddon, perang perebutan bumi gunung emas. Besok di hari akhir sudah kiamat, semua terbunuh, yang 900 orang gelut, dosa wong 1000 wong gelut, sing urip kan wong siji. Dan seterusnya. Saat itu semua teknologi canggih sudah mati, semua error, kabeh setelah berfungsi, sehingga mati perangnya sudah perang manual. Serana rudal, serana apa-apa. Nah, mengenang nikmati Allah iki, inna fi dzalika suneng dalam kono tadzkir peringatan la ayat iku yakti ana pira-pira tanda iki disobar mesti wong sing sabar ala taat syakur lan syukur liam.